Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, hnub no kuv yuav los ib qho fawm kib na, los yog lus Nplog tias qhuab mij na yom. Ces los peb mus saib seb tam no cov khoom kuv npaj muaj dab tsi. Peb coob leej coob tus ces yeej txawj txawj ua noj na yom, tab sis mas yuav ho los qhia rau tus ho tseem tsis tau txawj ua thiab na yom. Kuj ua yooj yooj yim xwb, kuj ua tsim nyog thiab. Ces los kuv mus qhia kuv cov khoom rau peb na yom. Qhov no ces kuv siv ib qho fawm na, kuv siv cov fawm uas lawv muab ntim tej hnab tej hnab ntawd xwb mas yom. Ces qhov no yog ib qho ntsev, ces kuv siv poom xoj no na yom, poom no ces twb yuav tag na, muab ua kiag kom tas na yom. Ces kuv siv poom xoj no, xib fij xoj na yom, ces kuv siv ib qho nab maj hoim, ces kuv siv poom nab xi iub, tas no ces yog nab pas yom. Cov no ces siv ib qho me ntsis xwb, poom yuav siv ntau zog ces yog poom no xwb na yom. Ces kuv siv rau ob lub qe thiab nab tas, ib hab khaj nab tas na yom, los yog sugar na, ces ib qho qij tsuas mos mos los sis yog muab tuav los tau na. Ces cov no ces yog cov zaub es kuv npaj coj los noj nrog xwb na, ces cov no yog zaub xa las, zaub txhwb, cov no yog ces yog pum hub xwb na yom, pum hub tsw tsw qab noj ntxhov fawm xwb na. Ces qhov no yog nqaij liab na yom, nqaij liab nej muaj los tso, tsis muaj los tsis ua cas na yom. Ces qhov no yog dos muab suam mos mos li no xwb. Tas ntawd ces yog qhov kua txob no xwb na yom, kuv coj mus kib es kom nws coj los noj ntxuag es qhuab mij thiab na. Ces los peb mus kib kuv cov qhuab mij tso na. Ok, ces kuv sim nyob qab thaij qhov dej rau nej saib na yom. Ces kuv siv li qhov no ib qho dej na, muaj li 2 cup los mus rau 3 cup dej ntawd. Ces kuv siv ib qho roj me thiab na yom. Ces ua ntej no kuv yuav mus kib cov qe na. Ces rau ib qho roj rau hauv lub yias na. Kuv muab ob lub qe tsoo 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 ntawm no. Ces kuv muab nws ntxeev na. Muab ntxeev tau li no na yom, kuv ces twb tsis niam txawj ntxeev li thiab na yom, muab ntxeev tau li no xwb. Ces siav, tos nws siav li no ces coj mus hlais xwb na yom. Muab thau coj los cia ib pliag es txias me ntsis na yom, ces muab hlais xwb na. Hlais li no xwb es yog tias nyiam uas muab ua tau kom nyias zog na, es hlais loj me ntsis los tau na, tab sis mas qhov no kuv muab ua tau ib nyuag tuab zog lawm no ces kuv hlais tus me zog na yom. Hlais li no coj mus noj ntxuag es cov qhuab mij na. Ces kuv siv ib qho roj li no yom, ces muab qhov qij tuav coj los kib ua ntej na. Kuv kib cov qij twb pib daj no na yom, li soo ntawm rau. Kib li no kom ib pliag cov soo nkawd daj daj tso na. Tau li no ces tso dej rau xwb na. Ces ib pliag kom cov soo nkawd no yaj tas tso na. Kuv rau poom xib vij xoj rau na. Yog tias nej tsis nyiam tso soo nkawd kom ntau na, ces nej tso poom no kom ntau xwb los nws yeej qab zib na yom. Ho yog tias nej ho rau poom no tsawg no ces rau saum nkawd kom ntau xwb na. Poom no nws yeej tau qab zis na. Ces rau me ntsis no rau ib pliag yog tias tsis qab li cas no los mam li rau ntxiv na. Rau ib qho nab pas. Rau ib qho nab mas hoim na. Kua qwj na poom no. Ces poom no yog poom nab xi iub, rau ib qho me rau thiab. Ok, rau li no rau ib pliag yog tias tsis qab zib los yog tsis qab ntsev ces mam rau ntxiv rau na. Ces kuv rau ib qho ntsev me rau thiab na. Ib pliag yog tias qhov twg tsis qab los mam li rau ntxiv rau xwb. Yog tias nej nyiam peb nus los nej mam rau peb nus rau thiab na yom. Tau li no xwb. Tam sim no ces kuv saj nws twb qab qab heev na yom. Kuv saj nws twb qab qab heev ces kuv cia li muab cov fawm rau xwb na. Cia li muab hlab kiag no rau hauv na yom. Yog nej ua tau cov kua fawm li no na, ces ua hlab lwm no tag rov qab hlab lwm ob los yeej tau ib yam na. Rov qab muab kiag cov fawm los hlab lwm ob no yeej tau ib yam na. Cia nws nyob nws hauv no kom ib pliag muag me ntsis na yom, muab tes nias, muab tes xais tus ces yuav li ntawd xwb na. Kuv hau, muab hau tso ib me pliag no rau hauv na yom. Ces muab ntiv tes xais no tu ces yuav li no xwb na. Ok, muab npo coj mus cia xwb. Ok, thaum kuv muab nws coj los rau hauv lub tais na yom, ces kuv tsuas tau muab ob tug rawg ib yam li no na coj los dig kom nws tsis txhob sib nplaum thiab kom nws tsis txhob kub kub heev na yom. Kom nws txias na, thaum yog nws txias lawm no ces nws mam li nqus cov dej no kom tas na, ces nws thiaj li zoo nkauj na. Ces yog tias thaum koj ua tau li no koj tsis muab pas dig li no no ces ib pliag nws nqus cov dej los no ces nws yuav sib nplaum ua ib pob thooj xwb na yom. Ces koj muab nws tshev ces nws yuav tu tag na, ces koj tau muab nws rheeb li no kom uas nws thiaj li tsis sib nplaum na, es tau ib pliag thiaj tau cov fawm zoo nkauj na. Ces rau roj kib kua txob na, rau ib qho roj li no rau hauv. Ces cia li tos kom nws ib nyuag kub me ntsis na yom, ces cia li pov cov kua txob li no rau hauv xwb na. Ces muab kib kib ib pliag kom uas zoo coj mus noj lawm ces cia li coj mus noj ntxuag fawm na yom. Kib tsis ntev na yom, nws yog kua txob qhuav ces kib sai sai xwb. Maj mam do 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 li no na yom, tso hluav taws yau yau xwb na, txhob tso hluav taws loj loj ces roj kub dhau ces nws kub hnyiab na. Ces thaum zoo li no lawm no ces kuv muab tshem tawm xwb na. Ok, tam sim no ces cov fawm txias na, yuav tsum tau kom cov fawm txias mam los tso zaub thiab tso txuj lom zaub txhwb rau na, es no cov zaub txhwb thiaj tsis tuag na yom, thiab dos tej ntawd thiaj tsis tuag thiaj li qab. Ces tam sim no ces kuv nphoo nqaij liab thiab cov dos rau na, tso qe rau thiab. Ces cov no yog txuj lom xwb na yom, yog zaub txhwb thiab yog cov nplooj rau laj xwb. Cov niag puv hub xwb. Cov no mas tsw tsw qab heev na, noj ntxuag mij kib mas qab heev na. Rau zaub txhwb rau noj ntxuag na yom. Ok, ces tshuav cov kua txob, muab cov kua txob coj los tso rau thiab. Nws ntxim qab thiab zoo zoo nkauj na. Yog tias leej twg ho tseem tsis tau txawj ua noj no los nej kuj ho sim coj mus ua noj na yom, kuj ua tsis nyuaj thiab ua yooj yim thiab xwb. Ces kuv tais mij kib ces kuv ua tag li no xwb na yom. Yog tias nej ho tsis nkag siab dab tsi thiab tshuav dab tsi ho qhia tsis txhua no los nej ho sau ntawv tuaj hauv qab na yom, kuv mam li teb nej na. Es ua tsaug koj lub sij hawm los saib kuv daim video, mam li ntsib nej dua.